Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Inotong ko giraray tabinin na pangapudan kan sa muyang istasyon para po sa gusto duman mga tugang maging scholar kang DCGB. Ha? Ang DCGB asin po ang SL Technological College Foundation Incorporated sa liwat mga tugang na nagkaigwaning kasunduan para po duman na sindapuan eskwelahan na magresibi kan sa muy atabing mga scholars sa iba-iba tabing kurso na gusto nindo. Ha? Kaya po sa mga interesado tabi dyan na mga magurang na halimbawa ngayon dahil ka mo nakalaog sa kota sa Bicol University. Kung ngaya dahil ka mo ngaya kakayahan ha? Na magapag-eskwela po sa mga pribadong eskwelahan. Digdi po sa satuya na palibot. Baka po pwede nindong mag-grab ang chansang ini, nag-ansendong aki, maging scholar po kang DCGB. Ha? Ang interesado tabi na maging scholar, pwede tabi na magbisita sa DCGB sa Lunes. Ano? Alas 9:30, sabi po kan samuyang Executive Vice President Glenn Barcelon. Sa Lunes po, sa mga aplikante para po sa scholarship kang DCGB, dumigdi po kamo, alas 9:30. Ha? So mga ibang requirements to follow na lang, pero mas maray po na baka kaya ng madara ang sa endong senior high school record, no? Tay hilingon duman kung kamo tabi qualified ta, dapat po igwa lamang kamo kay general weighted average na grado na 83%, ha? So pangkabilugan na 83 anyos, ay 83 anyos. 85 years old ang salbatan, scholar ta 85 years old. 83% tabi pataas, ano? Di ba nga 83, 85. Basta pataas po, from 83 pataas, ang general weighted average mga tugang nin sarong estudyante. Po, kaya kung kamo tabi interesado ulitong ko lang, dumigdi po kamo sa DCGB, ipaton na ka. Ta siyempre, tarapos na baga ka mag-senior high school, di ba? Nag-graduate na, aram na nindo kumperansa no general average. Tabi, kung may photocopy kayo, daraho na, buda iba pang records, tabi na pwedeng mailing, no? Usually po, ang mga na-accept medigdi, so mga medyo kapos, mga tugang sa, mga kapos sa pagkabuhay, malangani, sabi ko kasuba, gusto dahil pong kakayahan na mag-eskwela tabi dyan sa mga private schools. Ngaya, dahil ka mo nakalaog sa biyo, ka mo nakalaog sa below quota, or ngaya, dahil inabot so dapat na grado, mga tugang. Mamili po ka magikurso na gusto po nindo, digdi po sa SL. Kung naliwawa napili nindo 2 taon tabi na kurso, 2 taon ka mong scholar kan DCGB. Kung 4 na taon tabi, mga tugang, tabi, kung 4 na taon yan, edi 4 na taon tabi ka mong scholar kan DCGB. Iya po. Ilingon man po yan kung qualified ka mo para po mga tugang sa scholarship program. Taga Legazpi ka, taga probinsya kan Albay ka, ha? O kung taga saing ka, pero gari mas paporable kung taga digdi ka mo sa Legazpi, taharan ni bagay yun ang pag-uli-uli. Takon na iba nga taga Sursugun ka. Sa bagay, yung mga mabord so aki mo, di ba digdi? Pero kung dahil ka mang kikakayahan sa pagpa-eskwela nga ni, di magpaparabaga ka sa boarding house. Pero mas magayon-gayon. Halimbawa ngayon, so aki mo, ngayon, gusto mo talagang desisyon pag-eskwela, diskartehan na lang kung ma-qualify siya, diskartehan na lang po nindo na kung paano siya maka-study sa Legazpi. Maski po taga-sain, basta makatama po duman sa qualification na sa muyang pinaghahagad. Number 1, yung nga ito, graduado kang senior high school. Number 2, dapat po 83 ang average mo sa overall. General average yan sa computation tabi. Number 4, medyo kapos ka sa pagkabuhay, di ba? Na ngaya, bako kaman maya manunon. Dahil kang, alibaw ngaya, 10 ang aki mo.
nagapa-eskwela ka na ki 5, kapos-kapos ka na, baka suaki mo ma-qualify. Uni pong mga kurso ang pinong pilihan. Dago gagaray nindo ini. Sa mga parents dyan, mga tugang sa mga estudyante dyan, ang SL po, SL Technological College Foundation, yan po sa may partikan barangay, Oro site yan na di. Ramon Santos Street, sa kataning kan dating Joya Preciosa, dating Rosel Cinema, diyan tabi dyan ang building kang SL. Dako na compound dyan. Sain? Diyan. Sa may Ramon Santos Street, ang kanto kang Ramon Santos Street, tabi pasiring sa barangay San Roque. Yan. Alright? Sa side iyan kan, sa ibong na building kan, so Albay Doctors. Diba? Kung pasiring ka sa San Roque, sa tuong parte, Albay Doctors, sa left, yan po ang SL. Alright? O ni pan kurso, na kung baka gusto kan mga akin nyo na mag-eskwela sa SL, uni pong kurso ang pwedeng pagpilian. Dangoga po nindo ini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Right, o yan tabi, mga tugang, ang mga kurso dyan, education, di ba? Para may education dyan, di ba? A major in financial management. Dakulong po mga business course, and lalo na po ang computer sciences na mga kurso tabi dyan sa SL. Okay? O yan tabi dumigdi na lang tabi sa DCGB 9:30 sa Lunes, sa Lunes tabi. Dumigdi ka mo. Para po sa initial na interview, as in po sa initial na assessment, tabi sa Indo, ni EBP Glenn Barcelon. Lunes po, 9:30. Okay? O yan tabi, ang gusto tang inot na i-share sa Indo, mga tugang niya na pagkaaga. Ha? Then, sukan man palan, so sa tuya na Kiwanis Club of Legazpi, Watch Your Health, sa aga na po yan. Gusto mo dyan magdumat? Asa masunod kang mga pumaram ka sana. Tabi, Watch Your Health program, tabi, magdarag po 1,000 pesos para po sa blood chem. Gigibon po andyan sa Bagong Bayan Central School. Yan po sa Washington Drive. 5 a.m. to 10 a.m. fasting blood sugar po yan. Day mag-inom, day magkape, tabi, day magkaon, manabagay, bago tabi, kuanan kamunin blood sugar. Alright? O sige po, ay blood sugar. Dugo. Dugo yan tabi kamo sa Bagong Bayan Central School sa Washington Drive. Saga po yan na Domingo. Okay, o bueno. Mga tugang iyan tabi, pero alimbawa ngayon nakuhaan ka ng dugo, pwede ka nang magkape, umapit ka na sa LCC. Nakulong po dyan ang Jim's Coffee.
Dinanggan nga talaga na lingaw. Maski nga nung adlib, pero may nakasingit nga ang Jim's Coffee. Ano pa man, paiton mo sa Jim's Coffee na may twin pack, spirulina or Korean ginseng. Oh. Kung medyo maluya-luya naman ang lawas mo, paiton mo so King Tut. Tinawan ako, dahil ka pa ang pag-testing, dahil pa mang kaipuan. Alat-alat ang pag-edad ko na, pag-edad ko na. Testing, ikaw mag-testing dyan, gusto mo? O bueno, sa Piodoran, ata na nga, kung sa Piodoran, sa Piodoran, ay SL Piodoran, ay yung mananggad ano, may SL Piodoran palang buda pilar, adi, yung mananggad pala. Anyway, umapply ka lang po. Magkakararotan sa Monday kay Ibipiglen. Ha? May SL Piodoran mananggad pala. Igwa nga sa pilar gayon. Ha? Yung mananggad, kung pwede maging scholar, ano dyan. Garo po sa iling ko pwede. Umapply ka lang po. Okay? Ano yun? Sa programa mo po na kaya mamayang alas 2 to 3, na kaya, mamimigay ka po ng load. Yes po, mamimigay po ako ng load mamaya. Ha? Kaya makinig po kayo sa kaya program mamaya. Mamimigay po ako ng load na 100 pesos. Okay? Manotabi ako load 100 pesos sa kaya program ta. Ang guest po niya to, taga DNR, EMB DNR. Mamaya, ha? Yun po ang guest niya to, mga tugang, alam ko na, itinig sa kuya madali lang ha. Susakwan, EMB, DNR, so pangaran tabi, alam ko na ha. Basta may matindir pong taga din mamaya. Ang topic tamo mamaya, regarding po sa magtataw kita ki overall assessment and situation tabi kan mga salog digdi sa Legazpi. Yan ang sa Gumayon River, asin po Roran River. Anong status kan ngunyan? Gusto tang maraman tan Legazpi, igwa po kiplano na garoy search for the cleanest river. In preparation po sa trapnet na binugtak diyan sa Macabalo River. Boda tabi so gigibonin da nagari River Summit. Iya po. Ayan tabi ha. Ang sa tuya tabi na kuan. Maatin po si Dr. Gianan ko sa consultation Bachelor Health. Sana mag-atin siya ngunya na Domingo. Dako naghahanap sa iya. Dr. Chris. Pero kung nagdadangog si Dr. Chris kung mapa. Pero saling ko po maduman siya. Parte sa po ka na team sa Watch Your Health. Pero bakit naman si Dr. Kay po na sa aga ki assess and ki analysis kan mga resulta tabi kan blood chem. Di ba? Kaya sa iling ko, bagay akayaon si Dr. Chris Gianan po sa aga. Iyo po. Okay. O, di yun na muna yan, tabi. Morning hen, no arin tabi ang rapol kan Jim's Coffee. Ay, wala pa po kinasabi. Ha? Dapat pati sa SL Piodoran maka-avail ang mga qualified na estudyante para sa scholarship kan DCGB ang gatan di mang SL para makatulong po tayo. O nga. Yun na, tingnan natin ha. Kasi, for several years, ang mga scholars po kang DCGB, yaon gabustig di sa main campus. Pero sa Lunes, maraman tayo yan kung pwede tabi sa SL Piodoran or SL. Garigwang pang pilar nga ni. Okay? O, salamat po sa pagurumdum kay yan. Mga tugang na bagay na yan. Alright. O sige po. Mga tugang alas 8 na oras po sa DCGB asin sa Pilipinas. At saka belated happy birthday nga pala kay Mading Loida Brescia. Yan. So padaba unonon na agom di puntong Lito B, the late Lito B. Si Mading Lloyd. Nag-birthday kan sarong aldaw. Si Mading Lloyd din nagugurang. Mading. Maray na agatabi sa imo ha. Happy birthday po Mading Lloyd. Belated happy birthday. Garo ko sa hapon sa birthday kay ni ha. Telling ko sa post ni Joanna buda ni John Patrick ha? Mading Lloyd, happy birthday tabi Mading. Enjoy. Eka nagugurang ha. Palibasa maray man sa pagkapadaba sa imo ni Lito B. Deka lamang piglo ko ni Lito B. Loyal ito sa agom sa itong dipuntong Lito B. Deka lamang kayo piglan si
Hindi, marayo na lalaki ito. Bengay pa di pagparakaraw-karaw ngayon pa di tabaka may kumiblit sa imo. Magabat na trapiko sa pagbukas nin klase pigahandaan kan PSO Legazpi. Aramon tado ko kung pirang tunilada ang gabat. Pag nagpuuna ang klase po sa Legazpi, mga tugang kan traffic. Kaya pa yan na ngaya guyodon o alsahon. Kaya? Kaya! Good morning, Ans. Come in. Kaya to daw ini. Kaya? Alas 2 tabi, kaya program kan di si GB. May guest akong sarong magayon na daraga, buda, ay, magayon na babae, buda, puging lalaki. Yan. Taga EMB? Iyo. Yugo-yugon mo an. Pag alas 3 man, radyo klinika, aram ang guest na duman, Ange. Isay. Si Doktor, madali lang ha, kung gusto pangaran. Si Doktor, kuwarin ang topic medya na hapon about ano yan, mga lung diseases. Helang sa baga. Yan, mga helang sa baga. Si Dr. Alodi Joy Abagatnan, Medical Officer 3 kang Department of Internal Medicine, BRHMC. Kaya sa may mga problema tabi dyan sa baga, may mga helang sa baga, mga parainom, mga para sigarilyo, ha? Mga para, basta sa may mga helang sa baga, sigurado, ang saro sa mga tutokarmitotod, bakon iyan lung diseases, baka nga liver cancer, ay, sorry, lung cancer, boda, so ano nga nito, so, OPD, COPD, basta araw ka, basta araw ka, yan, abangan nito to, alas 3 po, magdangog ka mo sa Radyo Klinika, may doktor kitang bisita, taga BRHMC. Pag alas 4 po, mga tugang, abangan nindo, Isay. News Director Emeritus Edwin Peralta, Isalceda, Tudi sa GB. Pag alasing ko, ano naman abangan? Baga, ako nga gusto kong i-suggest na magtandem si Edwin, buda si Manay Milagod. Ay, pwede. Di ba? Magtandem si Edwin, buda si Manay Milagod, duman sa programa Kanto di sa GB. Magayon noon, pagdangugon yan, pareho taga Legazpi, Yan. pareho may tibay, Oo. pareho may tali. Oo. Di ba? Ano pa? Tapos, Milagod para sa Barangay 2. Good na good para sa barangay doon. Ano nga naglag naman sa isip mo? Maturo naman ito. Pag nahilig ko naman si... Sabi ni Manay Milagod, bagawin na daw nga sa imo. Iba na nababayan naman eh. Kudutong ko naman ini. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Anyway, VP, sa mga nagdag pa niyatong impormasyon na siguro ngunyan kan Public Safety Office sa siyudad ng Legazpi na paghahandaan nila ang posibleng magabat na trapiko na mangyari oras na magburokasa naman ang klase sa palibot. Ini ang asigurasyon ni PSO Chief Rolly Esguerra kung saan pinag-aadala ng unyan kan sa intang opisina katuwang man ang Traffic Consultative Council ang posibleng magiging lakdang para malikayan ang bagay nili. So, kaya sa mga nahihiling na posibleng magkausa ng trapiko, iyon dahil sa dakol na ang nagagamit din pribadong bihikulo, kakulangan ng parking spaces as in na iba na mga traffic lights na paburubotwa na pagpunksyon kung kaya minsan nagiging problema man ini. Pero kaya ang obstruction sa tinampo sa rupayan sa mga piko problema kan sa indang opisina kung kaya paghihinguan nindang mag-arang si kaso nini bago pa man magpuon ang kralasihan dahil sa kulog sa payo at posibleng mangyari kung in kaso mag-iguanin gubot sa siring na bagay lalo na kung dakol ang mga estudyante na sarabay-sabay na magraralaog sa mga maabot na semana. Agad mo niyan ka na PSO Legazpi na antisiparan ang siring na bagay as in mag-prepare man ang publiko manungod sa posible na mangyaring kung ano pa man na sitwasyon sa Dahil pa nga ni klase, magabat na talaga ang traffic. Yung nga ni. Yan sa may UST Hospital. Oo. Nagka-traffic na dyan, permi. Sa Impadi, sa may Bitano area. Dakulo na kaya intersection kan tinamputa. Buda ibang driver talaga, kulang sa disiplina. Yo, duman nga sa may sa Pinos Baga ni Kuya Nes.
Nagbaranggaan bagata. Kulang kay nagapasunod kan traffic enforcement. Gibaga. Okay. So, yan, VP, ang informasyon man din sa lawas. At galero, Mga tugang 8:05 oras po sa Pilipinas, ang mga baretang yan hatod sa Indo kan mga minasunod. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Bay Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Come visit EO Executive Optical with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. This is ang surf bar. New look na! Pula, puti, ha! Power pula, surf yan, power puti. Surf yan, ang power ng surf bars, ang galing-galing. Power pula, surf yan, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf bar, new look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan! 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jump rope. I'm stoked. Kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulan ng pitong ito. 7 healthy habits, go na go. More. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself. Care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan. Sa healthy Pilipinas.
Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa saindang branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Anhapot sa DZGB. Kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Digdi po sa DCGB. Good morning ka pala kay dating city... tama ano? Ay, kay City Councilor Lilian Ramirez. Yan, kay Madi. Maray na agad tabi, Madi. Good morning tabi dyan sa Barangay Orosite, ha? Mga taga Barangay Orosite. Mga taga Barangay Orosite, maray na agad tabi sa Indo. Kumusta da ka mo ni Mading Lilian Ramirez? Yan. Boda so gabos na mga followers ta. May kumpanan Mading Lilian, maray na agad tabi sa imo. Nag last term kaya si Mading Lilian kan sarong aldaw, tabi sa kan last year, di ba? Last term niya kan inot na taon, kaya din na po siya nagdalagan giraray bilang konsyal kan Legazpi. Nakatulo siyang taon di ba? Bilang konsyal kan sa tuyang syudad. Kaya gari may plano si Madi na imbis na sa Legazpi Legazpi City survey, gari may plano siyang mag-survey sa mga taga-Orosite, giraray. Di ba? Ano, Madi? Totoo, sunadang ugutabi, Madi. Na, ano yan? May plano ka na mag-survey sa mga taga-Orosite? Totoo daw ini? Totoo. Iyan ang hapot, okay? O bueno, pasensya na po, kaso may mga nagte-text ta kuya ngunyan na mga listeners ta regarding po sa qualifications nin mga kandidato sa barangay as in SK elections. Nagbalo ako kasuhapon na Biyernes na mag-text o mag-upload, mag-message po sa nagkaperang mga midbid niya to sa COMELEC na maging resource person niya to kuta mo niya na aga. Ugaring day po kita nasimbag, baka mga busy po sa mga prospekta na resource person na taga COMELEC. Baka po next week, nagpuon mga tugang ining hapot kan sa tuyang mga kababayan regarding po sa pagpapasunod kang iyan na anti-dynasty.
buda susugduman sa SK Reform Act, di ba? SK Reform Act. Babalikan tayo itong SK Reform Act. Naigwa kilimitasyon mga tugang sa pagbabawal nin mga kandidato. Alimbawa, suaki ni Kapitan, pigbabawalan kundi ako nasasala na magdalagan bilang SK Chairman o SK Kagawad. Iyan ang nakapalaman dyan eh. Nangalas nga niya ako, kung nata ini nakapalaman duman sa Reform Act na ito, applicable sa barangay and SK election, pero doon na i-apply mga tugang sa munisipyo, syudad, nasyon, asin magin sa probinsya, pag-abot kan eleksyon, tangkatuyuhan kayo ni. So, anti-dynasty, mga tugang na practice, makontra, so dynasty practice, sa satuya ng mga local government units. Halimbawa, araw kayo ding hapot kan sa rotang paraan tabay, o garing pasensya na ha, di pa, baka sa Lunes ko na lang po tabi ha, sa Lunes ko na lang iharapot sa mga pred niya to sa Comelec. Sabi nga ni kan texter ta, about ngaya po sa ma-file, ang spot ko po ay may pinsan po ako na nasa SK Chairman. Ngayon, sutugang niya naman ang malansar na SK Chairman. Ngunyan maabot na pirilian, pwede siya mag-file po. Yung nga ni ang mangikaklada o sarap pang text ka so bagong aga, hen, baka po makahuron mo ang Comelec. Pwede so pamangkin ni Kapitan magdalaga na SK Chairman sa barangay. Tadig di sa mo, iyo ang pigigibo nasa plano. Uni pang sarong hapot, so kagawad po nasaro, napapadalaganon sa barangay, brother-in-law kan Kapitan May. Pwede daw ini. Di ko po masimbag. Basta, may pig-miss call pa nga na akong mga amigo na taga-Comelec. Kundi, Sabado ba ganyan, nasa Butan Taman. Tabi, baka sa Monday, next week, tabi, may calendar niya to ini sa tuya tabing programa. I-note mo tabi ini Kuhan, i-note mo tabi ini Tresya, tamahanap kita taga-Comelec na pwedeng makauron regarding digdi sa SK and qualifications and barangay officials na pagpapadalagan ninda na igwa kilimitasyon mga tugang gari hanggang sa gari third degree by affinity or consanguinity, mga tugang may limitasyon dyan sa pagdalagang kang SK and sangguni asin ang barangay council. Halimbawa kayon, kapitan ka, so aki mo day pwede mag-SK o magkagawan. Igaruyaw na yan sa SK Reform Act. Iyan ang i-clarify niya to. Takasubhapon, may kauron akong mga kapitan, totoo nga niya ang padi. Kaya baga sa mga aki, day ka baga ngunyan makadangog, kay aki ki kapitan, SK Chairman. Ako, naling mo? Unless na may pagbabago. Takon sa aki ni Kap SK, madalaga na SK, sigurado. Bata ngunyan ng ibang SK, ani ba day, sorry po sa term, igwang mga mahigos. Pero ang ibang SK ngunyan, garo, pigreklamo kan mga kapitan, wara ngaya lama. Wara man, sige sa nang kurubra kang honorarium. Diba? Okay, magburo ba basketball? Wala man, inakon, anong iba nag-ibon niya sa barangay, nakapasar lamang ang resolution dyan sa barangay, na SK Chairman nindo. So iba igwa, mga maigos talaga. Pero igwa talagang wara, mga ngaka, igwa kipermida, itanag-aragum na. Kaya dapat talaga, pag dumalagan niya sa SK, so medyo man lamang mahigos buda matrabaho. Ibang tupad members, riralapuan sa naan mga awot. Wag mo naman si Trisha kang report ni Jimmy. Wag mo. Enjoy naman si Trisha. Kaya gusto mo si Trisha. Tapi may naka-smile. Ayoko mambareta. Mga tupad members, riralapuan sa nang mga awot sa gilid nintinampo asindalan sa barangay. Na-imagine mo dyan ang awat na lilapo sana?
Oo nga, ayan na natalahib na lila po sana. So titiko sana bagara. Kaya man nabubulnot. May nahiling na awat ibig sa bulnoton, lila po. Pero idolo ni Tricia si Jimmy pag nagigibo kay report. Report, nakakamali siya kay Tricia. Idolo niya si Jimmy. Jim, good morning, Jim. Mapungkal naman, Jim. Dahil ko na kayang pumuon lugod kan barit ako. Alam ko na, nakuha na so nawara? Nakuha na? Wala, nawara naman. Nakuha. Digan surukay baga do. Dahil nakuha ko napasain talaga, di? Aman. Sa Albatana, baka may uminalasag itong ayap mo, ikos. Dahil dit pala mga kumakagat ki ayam. Good morning kay kay Kuan, Doktor ito? Mateyom? Ha? Naka-monitor siya sa imo pirmi. Si Doktor ito, adi? Dr. Larry Mateyom. Bako birthday ka ini? Kaso hapon nga ni. May nahiling akong Kuan, post ni garo si kong Joby, garo si kong Didi. So nag-post. Binati ko man. Belated happy birthday kay Dr. Larry Mateyom. Ngunya, pagbati ako, ang pigpasalamatan, ika. Ako sa nag-chat sa iya. Sana sa isip niya, ika. Nata, ako magpasalamatan niya, di ka nag-text. So topic mo ka swapon nga ning so lato-lato. Mariyak na ko ta siya. Ay, mariyak na. Awinda. Digyan na kita sa istorya mo. Tagari ba naman ini? Uyog-uyog mong awot lila po. Sa anong itsura daw kang awot na lila po? Okay, sige, go. Yes, BP, sa mga dagdag niya itong bareta, gusto ni Congressman Fernando Didi Cabredo maging makabuluhan, makapakipakinabang ang kwartang ipigbabayad sa mga beneficiaryos kantupad sa mga barangay. Kung kaya bako mga paghawanin awot ang ipigpapatrabaho kan Congressman, bako sanaan mga awot ang pukusan, imbis na awot, pipakultibar ang mga daga, tapos pipataran naman tanganing maging kapakipakinabang produktibo asin may dalaumon lamang na aningon ang mga pakalis na nagkapirang bulan. Abukan Congressman kan 3rd District kan mga naobserbaran niya sa ibang lugar, BP, na ang mga nagpaka-uniforme na mga tupad, ang mga burbit-bitsigid, sundang, nasa mga gilid ng Tinampo Kanal, naging man nagre-relinig, nangyari, riralapuan sa naan mga awot, pakalis ni nagkapirang alda, buruhay na naman, asin mautin magirarayan mga gilid ng Tinampo. Mato din Ang galing ko, Jimmy, pagkabulnot walat sugat. Kung bako, titiko sa natawar, kumbaga nalapo, tikon po ka, di buhay, mga perang pagkagasa na, green na naman yan. At anang andara steak. Ano? Andara steak. So, Anong steak? Anong gigibo? Sugar isa nga sa nakikaw, tapos rirolapdusan siya na awot. Diba? Hindi. Sayang lamang kang kwarta. Kaya, inexplicar baga iyan, siya nga sa kauron ta sa sa labor baga, dole. Inexplicar baga ni Madam Director Candole, siya nga ng labor director ta, si Madam na Campita, Director Campita. Makusa na, Jimmy, sa paghilamon, ang dapat ng trabaho kan tupad. Abo ka ni Congressman. Kadakol na dapat gibuhon pala, pati sa merkado, magrelimpya. Gabus dyan. Na pwedeng kuan sa barangay, pwede. Bako lang yan na paghilamon dyan sa gilid ng Tinampo. Kaya tama si Kong Didi. Mag-ilamon nga. Kaya man yan ilamunan kan mga ordinaryo, mga relinigan na sa mga nakatangod dyan. Pwede nga na dyan, so iskay. So harong mulinig mo, di ba? Pwedeng gibon ba? Natapat yan, iaasapan sa tupad. Iya nga ni. Ay, naiko. Kabayad kay Gismel, pero pinabayad ka. Gismel karoon ka na. Basta doon, madakulan na-receive kaya hali sa duli. Ang dara-dara mo, sige, tapos ning galisa nga sa nakikay, pang kuwit-kuwit kay mga ati dyan sa kanal, tapos sa mga awot na nagdalaga dyan sa Tinampo, lalapdos-lapdosan mo sana, tumba na.
Riralapuan sana. Tamang obserbasyon ni Kong Didi, ibang bagay dapat ang aktoran kang pagiging tupad member. Di sa 3rd district, abo ka ni congressman na mga dadarawon mo sige. Dumuman ka sa mga bakanting lugar, tapos tarabang ka mo, mag-ilamon ka mo, tapos na lapo-lapo. Lapo-lapo. Lapo-lapo ang pahit. Bako lapo-lapan, ilamonon mo, Oh. ibigan mo, kultibaron mo, tanuman mo. Tama. May pigandaman kita na posibleng El Nino. At least, igong reserbang kakaluton na duma o gulayo na i-harvest sa mga maabot na mga aldaw. Yes. Na may pakinabang lamang. Ngunyan, pag nahiling ini, naarog ka na gipigagibo na sa mga tugon kang congressman maghigos, mahigosat pa ng congressman magparabalik-balik sa barangay, tamay darama ng mga pakonsuelo sa mga nahiling niya na nag-aarasikaso. Sa Sagrada Pamilya Libon, taranom ki kamote, so kamote, kinonverter sa mga produktong kamote, iyon ang ingredient sa pagibunin tinapay. Yes. Diba? May pakinabang. Yes. Ako naralapuan sa nan Lato-lato sa nampay. Lapo-lapo sa nampay. Tilapo-lapo. Lapu-lapuan fight. Pagkatapos nagkapirang simana, buruay na naman, nagkakaranap na naman. Bago na naman natupad. Kwarta, sayang kan kwarta mananggan. Ata na. Di, Ay, nako. punya kan lapu-lapo. Tanong-tanong ka mo. Tama yan, obserbasyon ni Kong Didi. Kumbinsido ako dyan. May style na yan. Dapat talaga, iba naman ang konsentrasyon kan mga tupad. Diba? Dapat pauso. Ang kwan mo niyan, Yes. isunod mo sa uso. Yes. Lato yan, ay kan. Ata na, diniskutirtaan nga ni Kang Enot, anong dapat na trabahong iba kan tupad? Uda, in-interview ta sa tagad si Director Campita, mismong sa mga paradangog, tao kang ki tips kung ano nga yan. Tama, so tinaw sa itong hikuan. Kundi, nakakonsentrate siya sa paghilamon buda paglimpya sa barangay. Ay ako mismo, testigo ako, nakailing ako kaan, may mga babae, lalaki, mga hoben, mga gurang, nakakalo, andara sigid, andara kan lalaki sundang, andi ba, stick, kumbako, sa nga kikahoy. Panglapo sa awot. Riralapdosan sanaan mga awot dyan sa mga mga man ngaman, turumba mananggan. Sige na. Pero kung patanamon mo yan, Pangyayari sa maabakan. bayan, BP, mga sige. minasalita di si GB nyon. Pangyayari sa... Hello, good morning. Good morning. Good morning, ma'am. Good morning. Na daw gusto sabi mo sa SK? Opo. Ang suggestion ko, ano ba kang mga presidente kang mga university, state university, bago sila napipili, may presentasyon sila ng mga plano ninda. Iyo, madam. Kaya nga, iyo baga, totoo Ibusin talaga. program May public or, presentation. halimbawa, ako Diba? maging, kung ako ang piliun, arog kayo ni ang gigibong ko, arog kayo ni ang plano ko, arog kayo ni ang mga programang ikakag ko. Yes. Dapat sa barangay, kasadit man sana, may oras man, kaysa magpara-ikot-ikot, nagpapakyut. Itaram na ninda kung anong plano ninda. Ngayon sa tao, makapili kung si Seth talaga may tultul na plano. Yes, totoo yan. Arog na sa kaya, sarong Maski maghapon kayo, madam, sa kwan, 100%. maski siguro sa pagiging kapitan, di ba? Maski sa pagiging kapitan kayo, dapat gari may public presentation. Gabus na, kwan, ano ang gigibuho nindo? Yeah. Nato sa national kwan, igo kitang debate. Yes, Igo yes. kita kibang interview. Nato sa barangay na yung pagigibo. Sa Yes. lang you have enough time. Iyo. Tapos, mas ang Comelec baga, pwede mas manageable. Kasi sa totoo. population. Totoo. Manageable ang mga presentation na iyan. Dapat gayon, manginot ang Comelec,
Di ba? Actually, madam, sa sa pagpaplano mo, di ba? May programa tinda, what is your plan? Yeah. Ilatag sa mga tao. Ano kayo ng plano ko? O di Yes, yes, plano ko para ilingin na sisi anay matino. May maray na maayos na ano. Ang pagiging programa. kapitan ngunyan, ang pagiging SK ngunyan, bako mang karaw-karaw, tadakulao na po ang pundo ngunyan kan barangay. Diba? Iyo po. Kaya nga ni. Tapos, sige mo na nang ikot-ikot. Nagapagkit eh. Mga magayon ng t-shirt. Okay, Dulce. Ano ba? Kuamo ka. I mean, hello? Iba ga. Nagdadrag yung mga Dulce. Yes. Tapos sa mga kwan. And even sa mga po sa kapitan. Ay, kung malimid ang kapitan, ang daralaga niya, don't even know kung anong plano ninda. Yeah. Kung ano ang style kang ano ninda. Ano ang naiilinin na problema kang barangay. Di ni Ara. Baka Gari kon problema ano? hindi ba? Masa problema. Gari nga kan town hall debate nga sa barangay, di ba? Yes, Diba? correct. Sponsoran kan Comelec. Dapat ururon. Per barangay, magayunon niya. More familiar ka mo to each other. Yes. Dapat ka mo. Number 2, manageable. Tadiit man sa data Yes, mo. totoo. Di na nga nindo kay Paul ang TV, radyo. Kamu ka muna sa na dyan. Yan. Oo. Di ba po, sir? Yes, Duwang correct po. Tapos, di na ka para i-record dyan na, magturoron dyan, i-presentar ang plano, ipaskil yan dyan sa board, that's it. Yes. Tapos, Magayon po, may ipapuntusan sa imo. Sinabi mo, aron kayo nila, talaga magigibo. Buda, ang pagkuan, madam, ang pagsisingil, ngayon, pag nanggana, ang pagreparo kan ipinangako niya, madali, di ba? Madali eh. May batihan ka for asking them for for grading them. Yes, Ipot lang ang suggestion ko. Madali man sa nagibuhon iya. Opo, okay. Salamat, ma'am. Magayon po yan. Thank you. Alright. Opo, thank you Yes, po. thank you. Di ba? May ito, gari candidate president. Ayo baga, mga national president. Arugon lang itong ginibo sa national, kan Comelec, per barangay, DILG and Comelec, ang magprograma. Per barangay, gari may gabi ng mga kandidato. Yan, karoon ka, di ba? Bago ngaya, araw ng mga kandidato. Kung bako ngaya, Bicolon ta ngaya. Ngaya, banwaan, uya, ang sa indong kandidato. Regaro radio program na di. Diba? Banwaan, uya, ang sa indong kandidato. Tadadadadadadang. Ang ba-facilitate kaya Comelec and DILG. Magayon. Okay. O sige po. Happy birthday muna kay Queenie Flora. Happy birthday. So, saro sa pinakamagayon na aki ni Kuya Nemi Flora. Bada ni misis niya. Bata nang imbitar nang-imbitar ba kasi Kuya Nemi diyan na udto da duman sa arong linda. Ang arong pala ni Kuya Nemi sagpon Sagpon pagunak may harong siya digdi sa sagpon man talaga ang arong niya. Dahil ka ngayon makakaon. Happy birthday! Tabi kay Queenie Flora, so aki ni Kuya Nemi. Boda so aki ni ano nga ni so ngarang kan ano yan? So aki ni Kwan so agum ni Kuya Nemi ano nga si agum ni Kuya Nemi si ano nga ni so ngarang kan agum ni Kuya Nemi malilingawon ako titaram pa lang ito ni Ma'am Viet Cornelio kan sarong aldaw o basta yun na po. So agum ni Kuya Nemi nalingamang pasensya na po nalingamang ko sa agum ni basta mabuot man na babayi aktibo sa simbahan ang agum ni Kuya Nemi. O di sige po happy birthday na lang. O sabi ni Kapitan Joy Bahoy Queenie apa ko no aki niya ni baka may birthday so aki niya so agum ni Kuya Nemi anong pangaran Brenda Flora yan Brenda. O yung manangga na. Oh, at on my birthday si Queenie. Ano yun ni Kuya Nems? So aki niya, anagom niya si Brenda, si Ate Brenda. Madamang ka Tresha. Makikaon kang udto. Madamang ka mo. Okay. Sige, good. Ate Brenda, handaan mo po si Tresha kay mga dakol-dakol na pagkaon ta ini mga duwang balik ini tulo
Wala sa buong tropa tabi, baka magbasol ka pag dumirihan. Ate Brenda Flora. Uy, Ma'am Angie Morcoso. Good afternoon, tabi Ate Ange. Si Sister Angie Morcoso. Good afternoon. Nag-text pala, Brenda Flora. Yan. So, agumni, ano yan? Ay, sus ko, Noel, alas 8:35 na. Hello? Noel? Paripoton mo kinaray si Jimmy. Nata? Pakunjulo ka mo duwa. Ay, bago na naman pating termino. Lapo. Tukad ka, lapo. Totoo man talaga ito, pare. Ikaw man talaga. Sige. Lampas na ako, ako Bicol na. Sabi nga ni Kapitan Joy Bahoy, Kap Joy, alat ko na. Ay, so text ni Kapitan Joy Bahoy. Good morning, Tabi, Ma'am Angie Morcoso. Long time no si Tabi. Kumusta ka? Sabi ni, sandali lang Sabi ni Kap Joy, sa Ligas, pinag-uran ang tupad. Ano iba, nagkakapot sa nakisigid, nagpapapicture na, tapos. Kaya sutupad na nag-agi digdi sa barangay official arog kan sa tudi nakamonitor kimaray ngani may maray na output arog kang rehabilitation kang urban garden sites. Di ba Kapitan Joy? Maray na agatabi sa imo Kapitan Joy Bahoy. Magdigdi po ay pipa duman talaga kita. May meeting kaya ako taon-taon. Baga makahabol pa ako ha. So iba po kan tropa ko, mudra, ako ice cream, may lechon pa. Ayan, si Ma'am Viet Cornelio. Sige po, ora na. 8:30 na. Uni si Manay Mila Good, may pinuruwards ako. Magayon ini na, idiskutirta. Siguro sa Monday na, ha? Before running for barangay position, punong barangay in Barangay Kagawad at SK Chairman, be sure that you know how to, 1. Dakulon ini barangay sige po i-discuss ta sa Monday ini ha. Isabay ta pong kaurunon ang Comelec tabi sa aga sa Monday next week para digdi sa mga dapat na trabaho kan kapitan asin kan SK chairman kasabay ang kagawad sa SK asin barangay. Baka sige man sana naman ang magtararabaw kamo puro man sana naman lapo ang abuton kan abot yan sa barangay nindo. Salamat kan sa nung pagantabay. Nag-overtime kita ki 6 minutos man sa nakay padingal. Ako Bicol, susunod na. Manay Silmang Bahoy. Kap Joey, aram mo na. Salamat po. Goodbye, mabuhay. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa iyo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Alam nyo bang malaki na ang naiambag ng NGCP sa pagpapalawak ng power transmission network ng bansa? Umabot na sa 300 billion pesos ang naipasok ng NGCP sa nooy lumang transmission grid ng